Família simu timoroan deportadu na'in 35 husi Reinu Unidu ho matan-been. Loron 25 fulan Jullu ne'e, família husi migrante timoroan na'in 35 hein iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili, hodi simu família ne'ebé governu Reinu Unidu deporta fila. Timoroan deportadu hirak-ne'e eskolta espesiál husi Guarda Nasionál Republikana Portugal na'in 85, tanba deportadu sira kada ema ida hetan eskolta husi polísia UK no GNR na'in tolu. Hafoin entrega timoroan hirak-ne'e mai Timor-Leste, GNR fila kedas ho aviaun Aero Dili ba Vietnam, no kontinua fila hikas ba Portugal. Timoroan hirak-ne'e to'o iha aeroportu ho aviaun Aero Dili, horisehik loraik tuku 5 liu minutu 15. Hafoin to'o pasa revista iha autoridade migrasaun aeroportu nian, timoroan deportadu hirak-ne'e, PNTL kontinua tula kedas ba Komandu Jerál PNTL, no halo identifikasaun iha Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, antes fila fali ba ida-idak nia fatin. Entretantu, tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu nota katak, hafoin timoroan hirak-ne'e la'o sai husi odamatan boot aeroportu nian, ba sa'e karreta ba Komandu PNTL, na'in ida deskonfia halo agresaun fíziku hasoru jornalista, tanba lakohi média foti vídeo kona-ba nia. Iha akontesimentu ne'e, polísia konsege lori timoroan deportadu ne'e hodi submete ba prosesu investigasaun nian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Ó halo queixa ba nia. Ó mak ngame, ó bá ami-nia kantor ó la fila.